maru eba pausing pijari ipa ipu amadi pari puri gi liklam thigatpa makhoina tawramba thabak adubu miyam khangna fana uhannaba honaba haibasi macha masu oiba aikhoi gi ithau oigadabani haina Chief Minister Nongthongbam Biren na phongdokre Manipur gi yankai humdoi suba statehood day na lakpada Governor Ajay Kumar Bhalla amadi Education Minister TH Basanta Kumar na lamdam asigi miyam da yaifa paujel pirakle Illegal immigrants sing the piriba ST gi khudong chaba lokthokadabani haiba yauna point taruk yawba memorandum amma ngasi RPI Athwale gi National General Secretary Maheshwar Thaunawjom na luchingba mihut kangbu amana Governor da pisinkre amadi Manipur Olympic Association na yas chapirakpa sanaroi singi lista chayet naba leire haina yas Minister Govindas Konthaujom na phongdokre ISCOM Manipuri Pau Mityeng Tabiriba Pumnamapu Taramakshari Amadi Pamucha Khaina Pijari Pari Puri Khangdraba Pari Puri gi Haurakfam Phazana Nainadraba Pari Puri dugi Mawongda Chauthokchaba Ngamdraba Jati adu Prithivida Kana Amatana Masak Khangloi Ipa Ipu Pari Puri Thigatpa Makhoina Tawramba Thabak adubu Miyam Khangna Fana Uhannaba Honaba Haibasi Machamasu Oiba Ikhoigi Ithau Oigadabani Haina Chief Minister N Biren na phongdokre Wafam ase Chief Minister na ngasi Tecnopol District ki Machi Block ki manung chan na leiba Amsa Sports Complex Laiching Kangsang da pangthokiba All Marine Sports Association ki Diamond Jubilee Cum 8 Biennial Sports Meet 2025 ki thauramda phongdokibani Chief Minister na makhata na phongdokibada Maring amadi maitai haibasi maihurol dagi laiminaraklaba Tatna thana yadraba furup singni haibasi aikhoigi folk song singda yauraba wafam amani chingda naitom oina maitai singna khundariba kotha khul ase puwariga sagonnaba yamna tangna leiba khul amani khul asegi miyoi singa maring singa lamgi matangda karigumba matamda yetnaba leirabasu khatna chainaba tawbiganu punna faminaduna yanaba ama puraknaba honaminasi Kotha khulgi miyoi sing ase yamna wana hingjabani maring ichil inaw sing makhoibu support tawbiyu tampak lamdam Imphal da maring singna leibada maitai singna yokhat piba aduga maitai singna chingda khundabada maring singna yokhat pigadabani masini amana amagi mateng pangnaba haiba adu aikhoi lingjel manana arai leita tathok tasin tawduna hingminnaragadabani chahi lishing kayagi mamangdagi aikhoi hingminnaduna lakli Lakadoriba tungi mirol singsu nungshi chanana hingminnagadabani aikhoi kanadasu sauba leite hojik khatnariba asisu bhab tanabdabadagi haiki ngasigi thauram aduda Manipur Leina ki Works amadi Youth Affairs and Sports Minister K Govindas na thauram mapu loinana Water Resources and Relief and Disaster Management Minister Awangbao Nyomai PHED amadi CAF and PD Minister L. Susindromai amadi Kakching AC gi MLA Mayanglambam Rameshwar na akhanaba mithung sing oina saruyaki Manipur gi yankhai humdoi suba statehood day na lakpada Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalla na lamdam asigi miyamda yaifa paujel pirakli Governor na thadorakpa cherol amada Manipur hairiba laibak ase kumja lishing ama chamapan humfudrani thoigi January gi tang kunma thoida Indian Union da chanduna mapung fawa state ama oiki numit ase Manipur miyam gi oinadi yamna yaifaba numit amani numit asedagi hauna Manipur miyamna India gi chokhat thaurangda saru yaduna atai state singa thongchap manana masagi thaudang loba hauki Manipur na statehood hek fangkiba numit adudagi hauna lamdam ase tongan ba lam kayada lepa leitana chokhalakli India gi state ama oina lamdam asida leiriba miyamna lining laison gi khenaba thamdana amatta oina chokhat khongjel da saru yaminarasi hairaduna lamdam asida amuk hanna tangdu leitaba hanjilakna ba honna minarasi haina governor na makhatari
Education Minister T.H. Basanta Kumar nasu Manipurgi Statehood Dena Lakpada Lamdam Asigi Miyamda Yaifa Paujel Pirakli T.H. Basanta Kumar na Mahaki Chirol Amada Numit Asina Lakpada Lamdam Asigi Miyamna Ngasi Faubada Lakliba Sanglaba Lambi Asida Hiram Kayada Maipak na Sangsin Lakliba Asi Ningsing Dona Chauthokchaba Fauba Numitni Manipur na Statehood Hek Fangkiba Numit Adudagi Education Infrastructure, healthcare, arts and culture, amadi sports yauna tongan ba lam kayada leibak asigi chawkhat khongjel saru yaduna lakli numit asina lakpada lamdam asigi apunbagi shaktam adubu nauhauna na sagatuna lamdam asida chawkhat pa amadi tangdu laitaba hanjil hanaba honabada mipung khudimakna punna thaudang lominasi haina appeal tawrakli Manipur changlakliba illegal immigrants sing da piriba ST gi khudong chaba ase lokthokadabani haiba yauna point taruk yauba memorandum amma ngasi RPI athawale gi National General Secretary Maheshwar Thaunaujamna Governor Ajay Kumar Bhallaga Raj Bhavan da unaduna khutsinakre Maheshwar Thaunaujamna ngasi Governor ga unaraba matong paumi sing da phongdokhibada ngasi RPI athawale Manipur State Committee gi members singa loinana Manipuri gi Governor oina nauna thaupuraba Governor Ajay Kumar Bhalla unaduna Manipur gi matangda point taruk yauba memorandum amma pisinkri memorandum asigi ahanba pointa Kukizo militant sing ase khudakta yachal lakna bagi damakta military crackdown tawgadabani ani subada All Manipur Hill Area Land Acquisition of Chief Right 1967 asisu lauthokadabani ahum subada nauna changlakpa illegal immigrants sing da piriba ST gi khudong chaba sing asisu lauthokadabani mari subada Kuki militant sing da chathariba suspension of operation asisu abrogate tawgadabani manga subada free movement regime FMR scrap tawbagi matangda chap chana nakhai sengna miyamda khanghangadabani amadi taruk suba pointa Kumja lishing ama chamapan yangkhay mathoida base year oiba NRC implementation tawgadabani haiba demand sing yauri Governor gi maikayda gisu hairiba point taruk ase thabakta onthoknaba hotnagani haibagi thajabastu pirakle haiki कोई पार्टी साइड की थमजरम से सेंट्रल गवर्नमेंट द पाव यो यो दब मानबा मा मयाम याम ना जमन नरिबा असेंग बा चुंग से खंग दब मानबा दिस इज द क्लासेस बिटवीन द टू कम्युनिटीज हायरगा तुम जमम ना हरगा थंबा सिदी कांगलुप अनि इरांग ए काइन हायरगा जमम ना थंबा पॉलिटिकल पार्टी अमना सु हेक कुकी ना तौरिबा एक्टिविटीज अरान बा सिंग से कुकी टेररिस्ट सिंग से तौरिबा सिंग से हेक हाइबा ngam दगुमना पोंगदो बसु हेक ngam दबत लेबा पीएमओ ऑफिस ता करी हाइनरी बनो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ता करी हाइनरी बनो हाइबा सिदी सोमदी फजना खंगगा लाबनी एस वी वेयर द होम सेक्रेटरी ओर मबनी ना हाइतारे अदुना सीसीडी हौजिक अचुंबा ग्राउंड रियलिटी द लाबनी ग्राउंड द लाबनी ना सोमना फजना असिगी असेंग बा चुंबा रिपोर्ट से सेंट्रल पिबिरागा सिगी याम तुबा सोल्यूशन अमा मणिपुर की तंगदु लेता दना लेरिबा मणिपुर से अतुबा मतम द सिगी अखोइन हाइजरिबा मेमोरेंडम द हाइजरिबा पॉइंट म्याम से मपुंग फा लगा इंप्लीमेंट तहलगा मणिपुर द थुइबा क्राइसिस अंत लोइसिलगा सोंगी मतम द सोंगी टेन्योर द सोम गवर्नर ऑनरेबल गवर्नर ओरिंगाइ से द मणिपुर की क्राइसिस सोल्व तौरमे हाइबसे अमतंग तहनबिउ अचुंबा तौरमे हाइबसे अमतंग तहनबिउ द हाइजरिबा याम फजना अमकमाना रेस्पॉन्स पिजे आई याम फजना स्टडी तौजगे अखोइन हाइबा पॉइंट्स द कोइ स्टडी याम कुपना तौजगे हाइबगी अचोगत थाजबमनि थंबिरई अखोइन थाजब थंबउदी याम कुइरे मयाम हाइरेइबसे कोइ द यूनियन मिनिस्टर मयाम उनदना यु तौजरे अदुबु थबक ओइना पाइथोरपस इउ उदबसिदा सोमनदी अखोइगी हुजिक थबक ओइना होम सेक्रेटरी मो ओरमबदगी ऑनरेबल गवर्नर ओइ लापिरबनिना सोमना अचुम तौरकनी हाइबगी थाजब लई अदो सिगी थाजब सिगी मंगन बिगनु हाइबदो हाइजरमी Manipur Lenga ke mathangi cabinet mifam Tamenglong district ki headquarter da leiba deputy commissioner ke conference hall da pangthokpa yana leiri haina thajaba yaba pawge likhul amana hairi paw asigi matung innadi cabinet mifam ase tha sigi tang kuni thoida pangthokani mifam asigi mangoina na water resources minister awangbaw nyomai amadi Tamenglong gi MLA Jang Hemong Parmaina site visit Tauduna Tamenglongi DC Amadi SP Yauna district level officers Singi Oiba security meeting ama pangthokri hairi
Security Force ke kangbu amana ngarang New Kaithel Manbi Police Station gi manung channa leiba Lungkhongjang Ridge chathakiba thi bahumba gi thabakta masing yamlaba kutlai sing fagat pangamkhri farba kutlai sing adudi 7.62 mm sniper rifle ama magazine ga konana 9 mm pistol manga SBBL gun ani amadi number 36 hand grenade ani ni masita natana live round taruk stun shell ani tear smoke shell chili variant ama regular tear smoke shell ama amadi Motorola set amasu fagat pangamki kutlai sing asay matam chana fagat haubana tung da thogla kadaba pan daba thodok sing dagi kanbangam hore haina security force dagi phangba pau amana makhatari yumthang nariba leibak Myanmar gi Rakhine state North U Township ki Yangchuang region da leiba Air Force AA base camp ta military council na nongthaktagi bomb kaya thadarakpadagi prisoner of war oina leiriba miyoi sing amadi makhoi gi imung manung gi miyoi kaya laikhitre hairi tha asigi tang tara nipan gi nungthil pung mari taba matamda military council gi jet fighter ama paisil laktuna bomb ahum thangna na thadarakpadagi laibak thiba thodok asti thokibani hairi thodok asida nupi angang yauna miyoi kun nipan laikhidabaga loinana miyoi kun manga amana asok apan nangbadagi laikan nakhi haina Air Force base asidagi thadorakpa pau amana hairi laikan nariba miyoi sing adugi manungda miyoi khara amadi aruba fibam da lairi thodok asida laikhidraba sing amadi asok apan nangkhraba sing adu prisoner of war ngaktani hairi makhoi sing adu matam kharagi oina base camp adu da thamlaba matung thadokhinaba thawrang tawrambani haina pau asina makhatari Maning makha tamna chahi lishing ani hena masage ngamkhai mi sing amadi khundari ba kanglu furup singi magi laifam thokpa chatna lonchat leingak lon wangu lon amadi chatna pathap chap chana leijaraga lakraba kanglai pakpu India ge taramapan suba state ama oina kumshing Lishing ama chamapan humfudrani thoi January kunma thoi da lausin khibadagi ngasi fauba leptana kanglei pakna state hood fangkhibagi thoram state lengak na pangthok liba asida kanglei miyam na saruk yafam sukthok thokti maram asina hayeng haibadi January gi tang kunma thoi leibak pokpa numitta kanglei pakna state hood fangkhibagi thoramda Laibak miyam na saruk yabigano haina People's Revolutionary Party of Kanglaipak Pripak na thadorapa chirol amada miyam da paujay latli. Ngasi Kanglaipak na mapung faraba India gi state ama oiragadi hawkiba kumja lishing ani Supna kulhumdoigi me ahumdagi chathaduna lakliba narco terrorist singi chaitheng na sokhalaba lamdam sigi miyambu tangdu leitaba punshi mahing amada ngasi fauba hanjil handana thamliba asi thamlamloi micham miyamgi punsida asuk awaba chaitheng piramloi micham miyambu chahi ani hena mayumai thadoktuna lanjenarakpada state asina pangthokpam thokpa thodang sing pangthoktana masagi state amagi leifam thokpa autonomy leihandana paliba state leingak asibu anam aha chuhanduna thamlamloi lamdam asigi micham miyambu kamdauna India leingak na khuzil thawrang tawduna miramdagi khutlai paibasing pusillaklaga karigi landa halibano ngasi karigi ku chin kukin khutlai paibasing na lamdam asigi fazdakraba ching pa turel singda chaitheng pirakpa thaba kaya ama fongna chatharaklaba faubada India na yengduna leiribagi maram lamdam asigi mahausagi khal asi kairakpada India na masagi maram damni haina khanjaba ngamdabagi na chungdabani hadunadi kamdauna lamdam asi India gi mapung faba state amani haina kanglai miyam na lawgadawribano State hot pire hairiba matam kumja lishing ama chamapan humfudrani thoidagi ngasi fauba Indiana masage territory amadi boundary oina khallamba tarabadi lam ngakchabagi thabak asi Assam Rifles na hotrong hona thamlamliba asi thamlamloi India Bangladesh India Pakistan India China dana angakpa phangna cheksillaga kanglai Pakistan saruk India Myanmar border dana hangdoklaga thambagi maram karigino India da hojik miyamna state ki damak hingadra state na miyam gi damak hingadra haiba wahang ama thorakle
India gi miyam na fangliba democracy asi mikhal numitta miyam na vote thadaba adu khakta ngai haure masigi matung dagidi miyam gi democratic right pumnamak amatta khaklamdana lengak na hijack tawbikre asigumba India gi mathong huktaba thausil thawrang sing asinam iramdam kanglaipak ngasidi mikap mirau kholtana thalle Kangluk masel nushina handre khaido khaizin gi thawrang na iraicha sing masel nushina handre Maram aduna kanglaipak na India gi taramapan suba state amo oina sakhangduna thawram pangtho kadaba asida iraicha pumnamak na masigi mayokta leiduna thawram asibu mapung fana boycott tawbiyo amadi mathong hoktaba India gi thausil sing asi iramdam asigi leimaidagi mapung fana muthatlasi haina pripak na thador ko chirol asida makhata na paujelakli Lamdam asida thokliba irang asina maram oiraga Imphal West ki lamshang esigi manung chanba sekmaigi makharom da leiba turiaga yamna nakna na khundariba maharabi awang laikai gi yumthong taret ki miyoi singdi awabana kham thiengba haiba adu oire hana leijaramba senthok lambi sing leiraktrabada hotel da glass chamba chatuna amadi loyaiba loikraba matung migi lobuktagi aremba faucharong khunduna mabuk thaknaba honaduna awaba kaya mayok na hauri Hiram asigi matangda aikoigi paumi Suresh malomdagi paudam ama ngasi asi akoi ISCOM na koine sajaba mafam ama oina khoi Imphal West ki manung chana leiba sengmai gi damnak ta tariba maharavi awang lekai da khoi gi turen panda khundari ba sing haibadi me gi tang hum degi horkiba kuki militant sing na horkiba irang dogi mari lenena irang ja chubum nomam leitraba haibadi mamangda khoi gi Lanji lakri mamangda ching da sing chalaga turen da pumaga nung suraga yung puram sing do thuiba me gi tang hom ni thorkiba irang na maram moraga turen da nung suba yaktaba ching da sing jan ba yaktaba maram moraga senthong lambi le to na kyang wana leirigi habidugi pawdam mama khak ngasi ISCOM na koine chasabagi pawdam khak miyam da tamjari yung yon ni abodi thabak chubam no man ju khangdre pangan ju solam ni na karim chu ju ngamdre Angak ngai na khara pusara zaba are pusara ta to ha na di sing da sing chan ba adegi incha na pi thi ba adama antar ga zai ada hujik di phang ba min nila kwana nila kwai chu de nil akta ga na lobu thaw ta gi lol ai pulai adegi kari ka piru kari kara he aga adam leli yang wa ale wa akoigi sarkagi kana bo joi thakpa kaimta phangjade subo nomba khara khara salambadagi lan tongsalapadagi matungina akoije subo chapam khangdre migi hotel da kolik phemba khotpa khara ge hotel gi glass amba khara sasai adu da phangakwa khara duna koi hingjari adagi akoi isa isu lari lai su tamjabagi Hamjadana government school da dum kahali kahanda yada bagi kahali sigumagi mating je kanamtagi hamjadri haitare akoije legi aigi nakanda lejari ba ichan pijiju mama ga mai ani khatang ne lejari je mapa ju legidre moigi ju yumbam je hamna natai chade haitare Puya mai tha khebage chahi chaniga marifu tara taruk suba ningsing kumon thauramgi mangoinana ngase puya mai tha khebage thawdok adubu awaba phongdokpo oina lamdam asida leiriba tonga ba mahailoi shang singda mahai tamliba mahairoi singna amuba batch thetuna Black Day observation pangthokpa hawdokre Black Day observation ase lamdam asida leiriba tonga ba mahailoi shang singda mahai tamliba mahairoi singna amuba batch thetuna amadi machu tariat ki firal tangkhai chingthaduna ngasidagi January gi tang kunithoi fawba numit humni chupna awaba phongdokani haina International Observation Committee on Puya Mai Thaba ICOP na phongdorakli ngase hawdokiba Black Day observation asigi mapung oiba thoram Imphal West District ki manungchanba Sagolban Takyel Kolom Laikai da leiba Kindergarten Montessori School da pangthoki Thoram asida Kindergarten
Montessori School gi Principal Dr. L. Dhaneshwar, International Observation Committee on Puya Maithaba, Kangleipak ki Convener Moirang Them, Naukhamba Maitei Amadi, Wakhalon Manaba Apunba, Kangleipak ki Vice President Dr. Waikhom Gojian Maitei na Maru Oiba Mithung Lensing Oina Saruk Yaki. Tharamasagi Manung Channa Salai Taria ki Firal Tangkai Ching Tabaga Loinana, Matamaduda Puya Maithaki Bagi Mayokta, Lepkiba Ipa Ipu Sing, Adugi Mafamda, Minute Ani to Minna Leptona Awaba Fongdoki, Tungda Moirang Them, Naukemba, Maitaina Luchingduna, Mahiri Singda Amuba Bed Statuna, Black Day Observation Pangtoki, Tauranga Mari Lainana, Dr. L. Dhaneshwarna, Puya Maithakiba Asina, Hojiki Mirol Asida, Taxi Khasi Kaitarak Libasigi, Achoba Maram Amani Haina, Fongdoki, Amaromda, ICOP gi Convener Moirang Them, Naukhamba Maitaina, Puya Maithakiba Asina, Tangdu Leita Daba Amadi, Namdam Asige Yelhomi Chingmi Tamigi Apunba Shaktamda, Kurau Thanghanbata Achoba Maram Ohelakli, Ngasigi Mirol na Tungi Mirol gi Damakta Khanduna, Puya Maithakiba Thaudok Asibu Chahi Kudingi Nungaitaba Fongdok Minaduna, Yelhomi Singi Asing Bapuwari Kandana Bohona Minasi Haina Fongdoki. Ngasi Black Day Observation Pangthokiba Mahailoisang Sing Adudi, Manu English School, New Chekon, Haley English School, Kurai Soibam Laikai, Sacred Heart Higher Secondary School, Porompat, Lamjung Maira, Sindamshang, Paurabi, Konsam Tombi and Sachi School, Kurai Laishram Laikai, Ellington Knowledge Higher Secondary School, Sangak Farm, Alpha BCI Memorial Academy, Thangmaiban, Vale Academy Airport, Scholars Academy Hyangthang, Universal Students Academy Singjumai Amadi, Dynamic Education Foundation Bamdiarni. Assam Agricultural University, Jorhatta, Tha asigi tangkun ma thoidagi kuntayet fauba numit tarit ni chupna pangthokadoriba National Integration Camp NIC 2025 ta saru yarugadaba MU gi Department of Dance and Music ki Dr. Chaurai Kanbana Luchingba member Tara Nasaba Manipur University ki NSS team ama Manipur University ki Vice Chancellor Professor N Lokendrana ngasi Kanchipurda leiba Manipur University ki VC ki Court Hall mamangdagi lamthakre lamthaba aduga mari leinana VC na fongdokibada camp asida state atopadagi lakadoriba NSS ki members singa interaction tawduna India ki patriotism unity in diversity amadi socio-economic development ki matangda khananainagani nakalamaromda Lakliba January ki tang kuntaruk ta pangthokadoriba Republic Day numitta India lenga ke Ministry of Youth na Department of Anthropology Manipur University ki Vivekananda so saru yabinaba akhanana chebau tharakpa ase Manipur University ki oina yamna chawthok chaningai oi haiki National Integration KMC India ki patriotism, unity in diversity, and overall socio-economic development asi ki theme mayam sing ki makhada tongan ba state ki lakdaba NSS ki participants NSS ki koi ki sigi members sing sega yamna properly interaction tawra game dominanaga mayam punumak pra leminanaga national harmony patriotism lena and socio-economic development sigi pandamda tawraga I wish my best to the Manipur University team to be led by Dr. Chaurai Kanba of the Department of Dance and Music, Manipur University. Regional Institute of Medical Science RIMS ase Ministry of Health and Family Welfare Government of India gi makhada leiba Autonomous Institute amani haiba institute asigi Deputy Director Administration na haukiba December gi tang tara nipan da advertisement ama thoktuna Department ahum gi Assistant Professor amadi Veterinary Officer khara launaba thabak kauriba asida Assistant Professor gi upper limit ase chahi nifu manga oiriba ase yankhai oihan Bio Haina Federal Students Organization Kanglaipak Facebook na Thadora Pachirol Amada appeal Torakli Ministry of Health and Family Welfare Government of India gi guidelines amadi rules ki matung inna
Ministry asigi makhada leiba institution sing asigi assistant professor lobagi upper age limit asi chahi yankai oiri khudam oina khara pallabada All India Institute of Medical Science AIMS Guwahati, All India Institute of Medical Science AIMS Delhi, Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science NIGRIMS, Shillong, Sanjay Gandhi Postgraduate Institute of Medical Science Raebareli, Lucknow, National Institute of Mental Health and Neuroscience Bangalore, Jawaharlal Institute of Postgraduate Medical Education and Research, Puducherry, Postgraduate Institute of Medical Education and Research, Chandigarh nachingba mafam sing asini. Higher institutions sing asida assistant professor lobagi upper age limit asi chahi yankai oiri adubu laibak thibadi Regional Institute of Medical Science RIMS Imphal gidi age limit asi chahi nifu manga oiri. Kumjalising ani supna marida RIMS ke director ase Professor El Fimate na oiringaida semlaba recruitment rules adu hauzik fauba matamga chana na semdoptana leiramba ase laibak thibani. Assistant Professor lobagi upper age limit ase nifu manga khak oiba asina Dr. Tamluraga thabak fangdana leiriba Manipur gi miyoi kaya da ningba kaihalle Manipur ge health sector da doctor ge awatpa kaya leirabasu Manipur laingakna shel thumgi fibam chadabana awatpa doctor sing mention bangamdri adubu RIMS da ase gumba khudong chaba ama lakpa matamda thabak fangdriba Manipur ge doctor singi maraibak lepchagadawa tanfamda upper age limit ase chahi nifu manga khak oiba asina pumna makki laibak thiba haiba adu oihelle maram asina hairiba upper age limit asi semdoktuna atopa institute ta manana upper limit ase chahi yankhaida oihandriba fauba recruitment ase matam kharasche tawbinaba Federal Students Organization kanglaipa ki maikaidagi mari leinaba singda appeal tawrakli. Imphal East ke Sawambungda nauna sagadaba fire service substation ki damakta ngasi urep uyung tamkhre urep uyung tambagi thauramda saru yakhiba lamlai AC gi MLA KH Ibom Chana luchingba amada ikai khumnaba utpangamdraba khunai adu kaidaunungda chawkhalak loi haina phongdoki Sawambung SDO office complex ta nauna sagadaba fire service substation gi urep uyung tambagi thauram aduda Imphal East ki DC Them Daina Amadi Fire Service ki Director L Nabachandra su saru yaki Thoram aduda L Nabachandrana Manipur Fire Service thoidok hendok na chawba amadi chawkhatpa oidrabasu khutsem amadi mahausagi khudong thiba thodok ama thorakpada miyam da mateng pangduna lakli handak thokiba ising ichawduda Fire Service na angamba thodang loki Sawambung da sagadoriba substation asinasu miyam da kanaba kaya piba ngamnaba honagani haiki Thauranga mari lainana MLA KH Ibom Chana Makhata Khibada Chief Minister N Birengi Mityeng Makhada Lamlai AC da paikhatpa miyamgi yaifa Thaurang Singgi Makhada Fire Substation asi Thambani Fire Substation asi khaknatana Sawambungda leiriba Biramangol College ki building sing multi-story oina sagat payauna college asi malengi thakta leiba college oina semgatnaba pandam thamli Lamlai AC da Sewerage Project, Ayush Hospital yauna anoba project kaya paikhat na basim saba loire. Chawkhat thaurang kaya paikhat pa ngamlibasi Chief Minister ge wakhalwan yauda nadi amatta oigedaba natte. Mikhal da tongan ba party gi makhada Mikhal thengnaduna mai paklaba matungdadi party amakhaki oidrabani BJP dagi mai paklabasu Lamlai AC gi mihut oiraba maramna AC asida chawkhat thaurang gi thabak tawrakpada vote thadaki de haibati dana mateng pangba amadi wakhalon piba tangai fade luchingba amada ikai khomnaba utpagi mahutta hiram khudingda yetkani haiduna leirabadi aikhoigi khunai manglomda changsenba ngamloi haiki Bishnupur District ke Deputy Commissioner su oiriba Indian Red Cross Society IRCS Bishnupur District Branch ki President Laurembam Bikram gi mityeng makhada Bishnupur AC gi manungda leiba senthok watlaba imung singdadi khangatlaba miyoi singi manungda Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch na tengbang potlam oina blanket amadi hygiene kits
Yenthokre IRCS Bishnupur District Branch ki Committee Member W Tolangau, KH Khogendro, Life Member Singh CH Sanatomba, N Sanatombi, M Ibohalbi, Konthaujam Devajit Amadi, Atai volunteers singna Saruk Yaduna, Tengbang Potlam Singh Adu, IRCS ki volunteers singna Bishnupur AC gi Manung da Leiba, Khul Singda, Ngarang dage hauna koina chatuna Bishnupur AC gi Manung da Leiba, Senthok Watlaba Imung Singh, Hakchangi Fibam, Mimana Draba Mioy Singh Amadi, Kana Lejodraba Khangatlaba Mioy Singh da Blanket Amadi, Hygienic Kit Singh Adu Yenthoki. Nongmagi oiba free medical camp ama Nambol Kaithil apunba lukmai sintha lupna sinduna ngasi Kaithil lairembi khufam Nambol da pangthokre medical camp aduda doctor manga yauna paramedic staff nurse singi team amana chathakiba medical camp aduda Kaithil asida nongmagi afang ba lalol itik tawduna hingnaba honariba miyoi chani henbada liemna layeng bagaloinana mathau taba hidak singsu liemna piki Nambol Kaithil apunba lukmai sintha lupki secretary Yumnam Shanti Devi na Fongdokibada Lemdam asida thokliba irang asida tumfam chafam khangdana iramdam kannaba honabada achoba thaudang lawriba Nambol Kaithil da lalol itik lawriba ima sing masamawo fana leinaba pandamda free medical camp ase pangthokpani haiki Nambon Kathenda Sakta Minariba Ima Iben Mayam, my Bagi Teki, Inzangi, Duga, Hotengi, Pigi, Mayama, Ima Iben Mayamze, Migi Tang, Omundagi Warapa, Awas I think Mayamza, him Tunda than a Sada than a Sibogi Manush, Ima Iben Mayamze, Pasina Marmoraganda, Masaze Lois Poktaraba, so Talaba Zukan and Nabane Haiduna, or Tom Kendagi, Dr. Akwai Minister, Health Minister na, Akwai Kusam Nazaraga, Akwai Ima Iben Mayamze, Nahanbayade, Akwai take the guide and a tick on the Masati Tilana, Tambini Haiduna, Akwai Smite of the Habire, Habira Panamaro, Ganasi, Doctors in Tabiratuna, Akwai Health Game as it of Javani. State Blood Transfusion Council Manipur Amadi MACS ki Mityeng Makhada Green Brigade Foundation Manipur Nehru Yuva Kendra Bishnupur Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch Shija Blood Center na kutsam na duna pangthokpa Road Safety Week 2025 ka mari lainana irecha singidama kathoklaba I haina mingthon duna lambida asok apan yawrakpadagi I awat pa laytanaba volunteer blood donation camp and campaign amangasi Shija Blood Center Langol Imphal da pangthokre blood donation camp aduda Green Brigade Foundation Manipurgi Secretary L Ronaldo NYK Bishnupur Road Safety Week ki Nodal Officer Ilangbam Premjit Indian Red Cross Society Bishnupur District Branch ki Publicity and Public Relations ke Coordinator Dhanachandra Huidrom Amadi Helping Hands Manipur ki Thomi Singsu Saruyaki Lamdam asigi masak naiba aiba amadi musician layoi kraba BM Mekola atopaming biramangol gimingda lingkhat khiba BM Foundation Mekola na sinduna BM Mekola gimingda angang singgi oiba numitara mangani gi oiba dance music martial arts ki training program loisinbagi thauram ama Imphal West ki manung chanba Mekola da leiba layoi kraba biramangol Mekola gi yumda ngasi pangthokri training loisinbagi thauram aduda Manipur gi saknairaba Shaishakpa Singh Amom Ramesh Chandra Amadi Nongmaithem Ibomcha BM Foundation Mekola gi President Khangembam Bijen na maru oiba mithunglen Singh oina saryaki Thauramga mari lainana BM Mekola Foundation gi convener Khangembam Chandramani na phongdokhibada lamdam seda haurakliba jagoi ishai amadi martial arts pamjaba angang singbo lamjing binabagi pandamda class 1 dagi 5 faubada tamliba angang singi oiba training program asi pangthokpani training program asida angang marifu romna saru yabaga loinana makhoida thangta jagoi ishai nat sankirtan tambiki loinana nungairibadi miyamna pamna tamba Watlaklaba Nat Sankirtan gi pung tambada thawai yawba angang kaya yawrakli makhoigi damakta makhata na tambibagi thabaksu paikhatlagani haiki
Thobal District ki Khangabokta leiba KM Blooming Higher Secondary School lingkhatkibagi kuntraga taret suba mapok kumon thauram ngasi school asida makhal mathelgi natki oiba thauram kaya galoinana pangthokri kumon thauram aduda Council of Higher Secondary School Manipur gi Chairman T Ojit Manipur University ki Department of Southeast Asian Studies ki Head Professor Dr. Chinglen Maisnam KM Blooming Higher Secondary School ki Chairman Kundrakpam Menjor Mangang, Additional SP Operations Thobal Hijam Devendra, Additional SP Law and Order and Suraj, Mental Health Activist Professor Dr. R.K. Lenin, Sur Hospital Khangaboki Founder, Chairman Dr. L. Somen Kumarna Athoiba, Lengbirakpa Singh Oina Saru Yaki, Thauramgi Saru Amu Oina Ngasigi Athoiba Mithung Leng Singna, School Asigi Laikhidraba Founder Member Singh, Donor Singh, Managing Committee gi Member Singh Amadi, Oja Singh gi Photo da Laisu Katuna Ikai Khumdaba Utkibaga Loinana, School Asigi Firal Chinkatuna, Thauram Haudoki, School Asigi Mahairoi Singna, Pung Cholom, Thangta, Amasung, Tongan ba Natki Oiba Jagoi Isay Singh Utana, Saru Yakiba Miyam gi Pukning Chingsinki, School Asigi Founder Member Singh, School gi Damak Mateng Pangbirakpa Singh, Best Student Award, Best Guardian Award Amadi, Tongan ba Examination, Competition Kayada Thoido Hendokna, Mai Paglaktuna, Mana Fanglakraba Mahairoi Singh Dasu, School gi Maikay Dagi, Shiel gi Mana, Certificate Amasung, Achamba Khudul Singh Tamduna Ikai Khumnabasu Utki, Impact of Cultural Symbiosis on Identity of Manipur Haibahiramda State Level Creative Painting Competition Ama Lakliba Tha Asigi Kunmangada Khongjom Salt Lake the Leiba Slopland Public School the Complex ki Pangthuklagani Haidi Competition Asida Mahairoi Singh na Saruk Yabiyu Haina Slopland Public School Slopland College Amadi Arambai Tengol Unit 3 Ahumgi Maikay Dagi Fongdorakli, Slopland Public School, Slopland College Amadi, Arambai Tengol Unit 3 Punna Kutsam Naraga Sinduna, Pangthoka Doriba State Level Creative Painting Competition Asigi Matangda, Ngasi Slopland Public School da Pangthoka Paugi Mifam Amada, Arambai Tengol Unit 3 gi Commander Soibam Kishan Amadi, Slopland Public School gi Founder cum Principal, Nahakpam Babulin Maitay na Fongdorakpada, Tongan ba community kuntramari na khundamin nariba chahi lishing ani henbagi puwari leijaraba iramdam asida aikhoi karamna nungshi chanana leiminnarakibagi amadi makhatana karamna leiminnakhigani haibasi lai yekpabu pamjaba ngasigi mahairoi singna masa da fauriba wakhalon kaya adu lai oina yekthoktuna fongdokchaba yananaba amadi iramdam asida peaceful coexistence ama purakpa ngamnaba pandamda painting competition ase pangthokpani competition asigi dama form thazan bagi matam January gi tang kunmari ni category mari haibadi class 3 dagi 4 class 5 dagi 8 class 10 dagi 12 amadi open haina category mari khaidoktuna pangthokani masigi damakta tongan ba prize sing laigani ayuk pung tarama thoidagi haugadoriba competition asigi damakta mahairoi singna lai yeknaba chena tana atai lai yekpada changba potlam pumnamang masa na pujarakadabani haurakliba naha singda Maraybak pu nungsiba fauhanba amadi punna hingminnabagi wakhalon fauhangadoriba painting competition asida kanglup furup naidana community khudingmakki laiyekpabu pamjaba mahairoi pumnamakna saruk yabiyu changdamnaba asida saruk yabiningba singna akupa marol khangninglabadi 9856 835024 natraga 6909 863426 amadi 9366034979 asida pau faubirapa yagani hainasu khanghalakli Sanitarian Physiocare, Physiotherapy and Rehabilitation Center Ginipan Suba Kumon Thoram Ngarang Pangthokre Physiotherapy on Arthritis Haiba Hiramda Pangthokiba Thoram Asida Clinic Asigi Consultant Physiotherapist Dr. Thongam Chinglemba Maitaina
arthritis haibisi karino amadi matau karamna mi amabu arthritis nare haibanganna khangdokadagi haibagi matangda marik chumna miyamda khanghanki loinana physiotherapy na arthritis layekbada lauriba thaudang singi matangda wafum kaya fongdoki doctor gi ayaba yaudana painkiller na chingba hidak sing isana leiraga chabagi hainabi thambiganu amadi nganna layeng hobana tungda ka hena fibam soksilakadabadagi kanbangam hogani haina doctor na makhata ki thauramgi makhata rakpu aina clinic asigi kumja lishing ani subna kun mangagi calendar su launch tauki Singjumai parking da leiba nanaugi Maruti garage ki proprietor Elangbam Dinamanina Langol All Age Home da leiba ahal singi kharadang oirabasu mating oinanaba haiduna chana thaknaba potlam amadi blanket sing mating pangkhri ngasi Elangbam Dinamanina mating pangkhiba potlam sing adudi cheng bag ani maitan bag ama blanket taramathoi amadi atai chanaba potlam singni mating pangba asiga mari leinana Elangbam Dinamanina phongdokhibada kana leijodraba ahal singi damakta makhoigi damakta khannaba macha mahak leiri haibagi wakhallonda ahal oiraba inmate singi awaba kharadang oirabasu koknaba haiduna angamba mateng asi pangjabani makhata nasu mateng pangkhigani hairoduna Langol All Age Home da leiriba ahal oiraba inmate singna ana ayek yaudana punsi nungsangna leinaba mapugi mafamda thauni jaki Maitaiga mari lainaba thabak thauram kaya mai pakna khumang sausinba ngamnaba haiduna malemgi maitai taba mafam ayamba Southeast Asia Cultural Organization COM gi masaloishang hangdoktuna mapangal henna kangkhatnaba paikhatlakpa thabak thauram singa mari lainana haukiba January gi tang 18 da Moirang Khunau gi oina Moirang Khunau Haugram Pat Ward number 3 da Hangadaba COM gi masaloishangi damakta kumja lishing ani subna kuntayet fawbagi thawpuna naba miyoi kungani thoi khankhre nauna khankraba thomi sing adu masaloishang asigi ahanba president oina khankraba Laishram Gauramani Maitai Vice President Laurembam Ibungo Maitai Working President Salam Ningthem Luwangcha amadi General Secretary Laurembam Gopal Maitai galoinana wasak lauki Hauzik sanabagi pau pijari Indian Olympic Association gi meeting makhada Uttarakhand na yumbu oiraga chatliba tha asige kunnipan dagi hauduna chathagadawriba kuntranipan suba National Games ta saruk yagadawriba tongan ba event singi representative ka punduna ngasi All Secretariat Babuparagi Conference Hall da Youth Affairs and Sports ki Minister oiriba Govindas Konthaujam amadi YAS ki Director loinana Olympian amadi National Games asida saruk yagadawriba Discipline Singi Association gi officials singa unaduna akupa wari sanaduna Manipur Olympic Association na thagalakpa budget ki matang da khanakre loinana Federation na thagalakpa sanaroi amadi officials singi matang da khanaduna apam pam dagi mot phongdok naduna akaknaba wakhalon amagi makhada warep amalauki Meeting aduda kuntranipan suba National Games Uttarakhand da saru yanaba event kul humdoigi sanaroi amadi officials singi list thagalakpada Federation na pirakpa list jagi henna iduna Manipur Olympic Association gi Secretary L Jayanta Kumar na khuriyek piduna yasta thagalaki hairiba budget asigi matangda khannakhiba meeting aduda saru yakhiba tongan ba association gi officials singna apam pamda phongdoknaki adumakpu amato oina YAS department na mangjona direct benefit transfer gi makhada association singi account ta khutsinaragani adumakpu association da chayet naba leiba singi oina saruk yagadawriba sanaroi singi account da piragani haina Youth Affairs and Sports ki Minister Govindas Konthaujam na phongdoki
Mahakna makha taraduna hauzik MOA na thagatlakliba sanaroi amadi official singi list asida chayet na balaybana athuba matamda association singna yaski office ta list thagatlakna basu appeal tawki 38 national games khar ning thi jena pangthok na ba amasung state ki laini ba huji laini ba yamna irang asida अखोई प्लेयर सिंह सिमपुंग फाना सरुक याहननबगी दमकता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की पाक्ताक मखादा ngasi सरुक यागदौरिबा डिसिप्लिन पुनगो हमदोय सिगी एसोसिएशन पुनमकता पाउसे थाजरे हरगा अखोई ngasi मिफमसी पुंग मरी दगी अखोई पांगथोक सबनी प्लेयर सिंह की मोगी ट्रैवल अलाउंस हाजब तारे ट्रैवल अलाउंस पुनमक सिंह से हंगसितगी अखोई डीबीटी की मखादा प्लेयर सिंह की सी एसोसिएशन सिंह दा अदुगा आई चाहिए नब लेबा एसोसिएशन सिंह सिगिना अखोई प्लेयर सिंह सिगे मागी अकाउंट सिदा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की मखादा अखोई इलेक्ट्रॉनिक अमाउंट सिंह से ट्रांसफर तौबा होजगनी है ना आई अदमायना थमजगे Uripok Kangchup Road Veteran Football Club na sinduna ahanbo oina Aribam Kishojit Memorial 11-man Open Football Tournament hawdokpagi thauram ngasi Lamboi Khongnang Khongda leiba United Friends Library Club asigi sanabungda pangthokri hawdokpagi thauram aduda laikhidraba Aribam Kishojit ki mafamda haikat laikat tambaga loinana mahaki mingda mahaki machanupa Aribam Amarjit na United Friends Library Club asigi nauna saraba main gate ki maikhum hangdoktuna miyamda khutsinaki thauramdoda Uripok apunba lob gi President Soram Tikendra Jitna athoiba mithunglen UFLC gi President Dr. Thokchom Devendra Kumar na Thauram amadi UNAL gi President Potsangbam Joyshri Ima gi Konsam Puinabati LANL gi President Paunam Bino retired MPS officer Maibam Takhelai amadi World Cup Hockey Camper Khetri Mayum Ibo Pishakna akhanaba mithunglen sing oina saruk yaki thauram aduga mari leinana Aribam Amarjit na phongdokhibada haujike haurakliba naha singna mayai kaba chinjak chaba lambi dagi na thairaga sana khonaba romda laknaba lambi ama sembi ba haibasi mathautai community hall mayam ama sajilakpana Uripok maike gi laikai singda sanabung ayamba uraktre maram aduna lamboi khongnang khonggi lampak asi sanaroi singgi oina amatangairaba sanabung ama oirakli hairaba sanabung ase ningthina semjillaga mapung faba sanaroi sing puthokpa mathau tarakpadagi ningthina semjillaba matong mahaki apokpagi mingda football tournament ase sinbani loinana chahi khudingi lepa leitana pangthoknabagum hotnagani Aribam Keshojit Memorial 11 Men's Open Football Tournament asigi ahanba match ta ngasi AT Eagle GRT amadi UFLC ani gi marakta sanaki match aduda AT Eagle GRT na UFLC bu panjil ahum amada maithiba piduna maipakhi lakai da lapang masa level singje community hall sum sara ramena napa hai sigi bodo abo eselo ba adra sigi napa si singot saga laga sum pena naminge sahi kudinge tournament si sum napa si singot laga uri bo sida amat ngai ba napa si ai angam thata ona ga singot saga napa si da uri bo sida isa pangsa sa da ba aga me ko pena isa sa ga nu chinda haraga sai sana phona badadi kumi thobat deba sinjanda ba ada aina ai namjaba thakba phona jaraga lapa asibu uri boki ina masak nai ba phajaba lapa amaka himjage Directorate General of Assam Rifles amadi All Manipur Polo Association anina khutsamnaduna ahanbo oina Men and Women Polo Championship 2025 hawdopagi thauram ngasi mapal kangjebungda pangthokre hawdopagi thauram aduda IGAR South ke retired Lieutenant General K Himale Singh Ampagi President Dr. Konsam Sarat Chandra Singh amadi IGAR gi Major General Raurup Singh na maru oiba mithunglen Singh oina saruk yaki ngasigi nupi kanglupta sanakiba ahanba match ta AR Women Polo team na MPSC Polo Club ko panjil taramanga amada maithiba piki loinana nupa kanglupta sanakiba ani suba match ta Black Watch Polo Club na Laman Polo Club po panjil taramanga amada maithiba piki
All Manipur Volleyball Association Amwagi Mityeng Makhada All Mayang Imphal Muslim Youth Development Organization na Mari Suba State Level Senior Open Volleyball Tournament 2025 ki ahanba semi-final match ta YMDO Hairanggoithong amadi SCYC Senjam Chirangna sanaki match aduda YMDO Hairanggoithong na SCYC Senjam Chirangbu set point ahum anida maithiba piduna final changki Tha asigi tang tara taruktagi Bishnupur District Wushu Association ge mityeng makhada Wushu Academy Thaunaujam na senduna Bishnupur District ki Thaunaujam Community Hall da chatharakpa first state level Invitational Wushu Championship Loisenkre Championship aduda CWI na overall team champion oikre sub junior junior amasung senior category haina category ahum thokna sanakiba championship loisenbagi thauramda Manipur Lengaki Education, Law and Legislative Affairs Minister T.H. Basanto Kumar, SDO Nambol T. Shyam Kumar, Sanjembam Pukhrambam Gram Panchayat Administrative Committee gi Chairman N. Birjit, Bishnupur District Wushu Association gi President W. Sobha, EEW Education gi Chief Engineer Y. Bacho, International Wushu Medalist Dr. M. Amit Kumar, Imphal East Wushu Association ki Secretary M. Manoranjan na athoiba mithunglen sing oina sarukyaki Championship aduda Sanda team na winner amadi RCC Ningthaukhong amadi Universal Wushu Academy Thoubal na runners up team sing oiki Taulu Masanagi team winner na CWI amadi runners up team na Eagle Wushu Academy best discipline team na Kanglaipak Wushu Academy Haigrujam amadi overall team championship ki mana CWI na Loki Minister Basanto Kumar na loisenbagi thauram aduga mari leinana phongdokhibada Aikoina punshida mai pake hairabadi discipline leiba changi hiram khudingmaki discipline yaudraba amadi chang naina honadrabadi punshida mai pakpa wagani hakchang fanabagi damakta sanaba haibasi tokpa yade wushu masana asisu lamdam sige yamna chanaba masana amani masana asina sanaroi kaya masagi hingnaba lambi fangnaba kaya yaukrabani Hogalakliba sanaroi singa thawai yauna sanaduna leibaki mingchat purakpa ngamnaba honasi haiki Discipline rule adu yepai okay adna akui develop to ngamne rewa adu na ulang singdo singdo tabi ko sente nate kan na hono bote pili na kan to bhagware na hono prati lari paadati che chongo sport sahara lari paadaba adu hono maranda na akui nisha chana lenga bandi abang boigini District Football Association Thaubalgi 3rd Division Football League Tournament 2024-2025 team mga nasaruk yaduna ngasidagi Wangjing Kodompokpi da leiba District Sports Complex ta haudokre ngasi haudopagi sanakiba league tournament asigi ahanba match ta YVA Wangjing na Sangayumphom FC bu Panjul ani sino da maithiba pikre league tournament adu haudopagi thauramda DFA Thaubalgi President Mutummani Vice President L. Shyamo amasung Treasurer Constant Michael na athoiba mithunglen sing oina saruyaki Tafisagi mityeng makhada Bhutan All Sports Games Federation amadi South Asian All Sports Games Federation amasung International Wushu Sanso Federation sinduna chatliba tha asigi kunma thoidagi kulhumdoi fauba Bhutan gi tara Fendeling Hall Phonet Sholin da pangthok kadaba 5th International All Sports Games 2025 ta India team da saruk yarugadaba Manipur gi official amadi sanaroi seng ngasi Imphal thadokre hairiba games asida technical gi chief oina mathau tawgadaba Asian Sports Federation gi chief technical director Grandmaster NG Jeet Khumanchana luchingduna India team da saruk yarugadaba Manipur sanaroi seng adu ngasi Bir Tikendrajit International Airport tagi Imphal thadokibani
All Jiribam Sports Association Adsa na Sindona Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda team taret na saruk yaduna ngasidagi hauduna pangthokliba First Ilangbam Tombasing Memorial Junior Boys Under 17 Football Tournament 2024-2025 hauna bimatung inna Adsagi President M. Brajokanta Singh na haudokri ngasi haudokiba tournament asida Anandamoy Club Jirighat na LFC Lungray Jangbu Panjal Ani Amada Maithiba Piki ngasi sanakiba match asida Central Referee da Aziz Haider Assistant Referee da KH Nilkamal Amadi Joel Aduga Fourth Official Referee Oina MD Javed na conduct tauki hayeng nungthil pung ani ga minute kontra taba matamda Oriental Club ka SBNYC ga sanagani Manipur Cricket Association na sinduna ngasi team tarama thoina saruk yaraga mapan suba MNCAW Prahlalda amadi W Ramananda Elite Tournament haudokre tournament asigi ngasi haudopagi match Oriental College amadi Model Higher Secondary Ground da sanakiba match da PTRC Patsoina Cyclone Thangmaibanbu wicket mari da maithiba piki match asida Cyclone na ahanba innings bat paiduna innings ki apiba over nifu loikibada wicket mapan turaga run chamaga yankhai mathoi lauduna target run chamaga yankhai ni thoi thamki match asida PTRC na ani suba innings bat paikibada innings ki apiba over nifu gi manung over kontra loibada wicket taruk turaga target run chama yankhai ni thoi lauduna match asi mai pakhi tournament asigi ngasi Thobal Moijing ground da sanakiba match cha Trau kwa kaithel na wicket amata tudana champ khagem palli bu maithiba piki match asida champ na ahanba innings pat paiduna innings ke over kontra ma thoiga ball ahum da wicket loina turaga run marifu dara mari khak loraga target run marifu dara manga thamkibada Trau na ani suba innings ki over taraga ball ahum da wicket amata tudana target run marifu dara manga loraga match ase mai pakhi Tournament ase haudopagi thauramda Manipur Cricket Association ge Vice President L. Geet Ranjan, Treasurer C.H. Nishikanta, Joint Secretary Syed Sultan Ahmad, Krogi Secretary Paunam Hemanta, Donor Dr. Wahengbam Gopi Mohan Amadi, Kro Cricket Committee ge Chairman L. Helena Athoiba Mithunglen Singh Oiduna haudoki Judo Federation of India gi mityeng makhada Maharashtra na yumbu oiduna Inspire Institute of Sports amadi Maharashtra Judo Association na sinduna chatliba tha asigi tara nipan dagi hauduna chatharakiba National Sub Junior amadi Cadet Championship ta Manipur na Asia Sub Junior Kanglup ki oina overall team champion title loki Championship asida Manipur gi oina gold medal manga silver medal manga amadi bronze medal taret lauduna overall team champion gi title loki Championship asida Manipur gi judoka Thokchom Lanchin bina best judoka gi title loki Manipur Veteran Cricket Association na sinduna haukiba chahigi December 9 dagi hauduna Langthabal Public Ground da team tara nipan na group mari da saruk yaduna chatharakliba Pungamathoi suba Manipur Veteran Cricket Tournament ki ngasi sanakiba ahum suba quarter final match da YWC Langthabal na Napsabu Maithi bapiduna semi final changkre ngasi sanakiba ahum suba quarter final match da YWC na ahanba innings bat paiduna innings ke apiba over kontra loibada wicket nipan turaga run chamaga marifudara nithoi lauduna target run chamaga marifudara humdoi thamkibada Napsana ani soba innings bat paiduna innings ke over kunnipan ga ball manga da wicket loina turaga run chamaga humfuma thoi lauduna match ase mai thiki match ase mai pakraba YWC gi sanaroi El Shashina man of the match ke title loki chatharakliba tournament asigi mari suba quarter final match tha asigi kunni thoida YPHU Lalambung amadi REYS Nagampal ga sanaragani Hauzik aroibada maru oiba pausing amuka hanapijari
Ipa ipu amadi pari puri gi liklam thigatpa makhoina tawramba thabak adubu miyam khangna fana uhanaba honaba haibasi macha masu oiba ikhoigi ithau oigadabani haina Chief Minister Nongthongbam Birena Fongdokri Manipur gi yankhai humdoi suba statehood dena lakpada Governor Ajay Kumar Bhalla amadi Education Minister TH Basanta Kumar na lamdam asigi miyamda yaifa paujel pirakli Illegal immigrants sing the piriba STG khudong chaba lokthokadabani haiba yauna point taruk yauba memorandum among asi RPI athwali gi National General Secretary Maheshwar Thaunau jamna luchingba mihut kangbu amana Governor Pisingkre amadi Manipur Olympic Association na yas pirakwa sanaroi singi list chayet na balaire haina Yas Minister Govindas Konthau jamna Fongdokre Pungja se fawagi oinadi ISCOM na sandok chaba Manipuri pau matanga salojari mit yeng tabirba pumna makpu kaina nabaya thangni jari